Bɛ liɛŋ ŋä gɔaa ma thiec ɛmɛ bɛ lar yɛn walɛ mɛ bia ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ mɔŋ lɔɔr la lar yɛ mä känɛ tuɔɔ yɛn ji̱ Jubɛ. Ɛmäni yɛn nɛy ti kɔn te raan kɛ raan te kä Jubɛ. La lar yɛ mä känɛ tuɔɔ wa lät tɛk ɛ nyin kä ti yɛl a pa̱r wee cä kɛ lɛ bä nyɔl luɔr cäŋ cä gat dee lɛ nyɔl naŋ duel gɔaa mi bä lar ɛ jɛn ɛ yɛn ji̱ Jubɛ. Yɛn ji̱ Jubɛ nɛnɛ wee kä yɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa mi ti kä Jubɛ ti kɛ gaat kɛ ti kɛ UNMISS. UNMISS cɛ tekɛ mɛ cakɛn ni ga̱kä jɛ. Ɛn UNMISS ca deydɛ ca tha̱a̱ŋdɛ ca wuc kä Makal kä ca tha̱a̱ŋdɛ ca wuc. Kä Jubɛ kä ca tha̱a̱ŋdɛ ca wuc Bor. Ɛ UNMISS ɛnɔ kɛ ɣöö tɛkɛ mi tuɔɔk. Ɛn walɛ mɛ ci na wä kä Makal mɛ wanɛ kä news walɛ mɛ ci na wä kä Makal mɛ duŋ na Gat Machar. Kɛ na Duɔp Lamnɛ kɛ na sɛ Lam Gatwec Lam Puɔc ni la Gatwec Lam Puɔc ci na wä kä Makal mɛ walɛ. Makal mɛ ca ŋal gäk kɛ pɛl, ca ŋal gäk kɛ pɛl Makal mɛ. Ci ji̱ national security cikɛ ri̱i̱ŋ ca Makal ca gäk kɛ pɛl ca wä thi ɣɔk kä thi generator ca kac ci generator cɛ lät kɛ kac ca wä generator cɛ lät ɛ gɔaa ca lɛ wä ɣee nɛ ɣä ci national security bi wä ga̱a̱cɛ ɛn Makal. Kä mi nani ga̱a̱kɛ nɛ Makal yɛn ji̱ Jubɛ. Jubɛ cɛ bi tekɛ 1 week kɛn a duay mac liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ. Jubɛ cɛ bi tekɛ 1 week kɛn a rɔ duay mac liɛŋɛ jɛ gɔaa mi wee niɛn wäärä ɛn Jubɛ ka duay mac. Kä cɛ bi te ni̱n ɛn Jubɛ kä rɔ duay mac. Liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn nuɔrä. Yɛn ɛ kɔn tian nɛ kun kä Jubɛ kä rara. Jubɛ cɛ bi tekɛ 1 week kɛ 1 month kɛn a duay mac. Kɛ dɔ̱ŋ wäärä mɛ kɛ run därɛ tuɔɔk. Ɛn wä kɔla nam ni duɔ̱ɔ̱r kä wä cɛ moc kɛ 1 month. Kɛ Jubɛ bɛ rɔ duay mac. Gɔaa bi mac ben thi̱n ɔ bɛ lɛ tuɔɔk Jubɛ bɛ rɔ duay mac. Mi nan cɛ rɔ duay mac Jubɛ jɛ lar yɛ gɔaa yɛn in tiak kɛ Jubɛ. Jubɛ mi nan cɛ rɔ duay mac mi nan. Bakä mi nan kɛ thaa 9 wä thaa 10 wä kɛ thaa 7 ni Jubɛ cɛ rɔ duay mac känɛ jɛn. Jɔakɛ ni jɛ nhiɛr piny ɛ kɛn kä ka luäŋ kɛ nhiɛr piny. Jubɛ cɛ rɔ dee duay mac kärɔadɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ni kɔn tiak kɛ Jubɛ palɛ jal. Jal a kath kath palɛ jɛ yɛn wär kɔn a jɛ liŋ kath kath rɛ Jubɛ lɛ a jɛ lɛ kui̱ walɛ mɛ mänɛ Monday bee lɛ a jɛ lɛ liŋ. Cuɔrɛ jal a kath kath kɛ thiaŋ, cuɔrɛ jal a kath kath kɛ thiaŋ, a la te cieŋ kɛ thiaŋ. Nɛy ti kɔn tiak kɛ Jubɛ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti lɔɔr ti kɔn nyuur raan kä Jubɛ mɔyɛ ŋä kɛ tham. Mɔyɛ ŋä kɛ tham nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn jɛ raan lɔɔr kä Jubɛ mɔyɛ jɛ kɛ 1 week. A jɛ tekɛ juɔk, juɔk kɛɛliw. A raan gui̱i̱c cäŋ. Mɛ cia kuac wä rɔɔdɛ bar kɛnɛ Nyakiɛɛrɛ ci wä nɛ ki̱i̱ny ɛmɔ. Ɛn Jubɛ. A ta̱a̱dɛ cɛ gɔaa, liɛŋɛ jɛ gɔaa, yɛn nɛy ti kɔn tiak kɛ Jubɛ. Mi ti kɛ raandu kä Jubɛ, liɛŋɛ gɔaa. Jubɛ go̱o̱rä bɛ rɔ kɛ, go̱o̱rä bɛ rɔ duay mɛy. Ca kulɛ ŋäcni gua̱a̱m bɛ tuɔɔk thi̱n, ca i̱ bi jiök bɛ tuɔɔk weni. Ca i̱ bi predict kɛ cäŋ yiëë kä rɔ̱ ja̱a̱ŋ kɛ yiëë kä rɔ̱ ji̱ Jubɛ gɔaa, lakin lo̱o̱nɛ yɛn muathinin ti kɔn tiaarɛ Jubɛ. Lo̱o̱nɛ caap ti kɔn ɛ ca juuc ɛ nyɔc. Ca juɔc Jubɛ ɛ nyɔc. Kɛ caap ti kɔn ɛ ca juuc ɛ duŋ duël wal cikɛ wä Jubɛ wä raan ila jɛ kä Jubɛ. Kɛ caap ti kɔn ti wä raan Jubɛ kɛ wä nɛnɛ dɔŋ dee mä tɛɛ mä dee ku rɔ cam ɛ gatdɛ mɛ ca gua̱n na ko̱o̱r. Ram mi ca gua̱n näk kɛ 2013, cieŋ mi rɛɛt mi ci wä Jubɛ. Cieŋ mi rɛɛt mi ci wä Jubɛ wɛ kui̱ wɛ gat kɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ wä rɛɛt cɔa. Tɛkɛ Jubɛ bä. Lar ni yɛ lär. Yɛ rɛɛt cɔɔnä ti kɔn tiak kɛ Jubɛ ti guic raan ni wä dɔŋ dee mi tɔl ɛ jiɛ ci tekɛ Jubɛ kɛ wä nhɔw jɛ. Jubɛ mɛ mɔ tɛkɛ rɛɛt cɔɔnä ti ci te thi̱n kɛ wä nhɔakɛ jɛ kɛn. Tɛ män ti thi cɔw cikɛ tekɛ Jubɛ kɛ wä nhɔakɛ jɛ. Tekɛ Jubɛ kɛ ɣöö ba gaatkiɛn bakɛ jiɛ mi tɔt mi rial a camɛ kɛn ko̱o̱ny jɛn thar cieŋ. Min dee la̱r yɛ yɛn nuɔɔrä ti kɔn in tiak kɛ Jubɛ ti kɔn in ca yɛ naŋ Jubɛ dhuruf. Ɛn ɣöö tɛmɛ nɛ walɛ mɛ. Ɛ wänä kä Monday bee tiɛɛrɛ jalun. Liɛŋɛ jɛ gɔaa nɛnɛ warning mi lar yɛn nuɔɔr diaal kɔn tekä Jubɛ. Ɛ tɛmɛ nɛ walɛ mɛ, mɛ ruacɛ kɛ yɛ mɛ. Ɛ wänɛ kɛ Monday ni kɛ juɔk mi. Ɛ raan tit jalɛ. Cɛ dee puɔt mi nan in Jubɛ cia ŋäc ni ɛ ko̱ tia thar Jubɛ. Thar na ca la ŋäc kɛn in Jubɛ wɛɛdi. Cɛ dee puɔt ɛ walɛ in Jubɛ nɛ makamɛ ca gäk ka lar ɛ walɛ makamɛ. Makamɛ Gat Machar ka lɛ ka jɛ lar ɛ walɛ mɛ kɛnɛ gan manɛ ka lar ɛ walɛ mɛ. Ca gäk ɛ pɛth ko̱ wek ɛ jɛ dee na duay mac. So jɛn bɛ jɛ in Jubɛ mɛ ruacɛ kɛ yɛ mɛ te ri pany mɛ ruacɛ kɛ yɛ mɛ kɛ thiaŋ mɛ kɛ yɛn ji̱ Jubɛ ɛ raan tit jalɛ kɛ thiaŋ ni ciaŋ. Nɛy ti kɔn tiak kä Jubɛ nɛnɛ warning kä yɛ wɛɛ kä män rɛ̈n ti kɔn in ca gaatkiɛn naŋ kä Jubɛ kɛ ɣöö dee gaat kä lɛ wi̱c jiɛ duɔ̱ɔ̱r kä dee gaat kä wä gɔ̱a̱r. Wɛɛ kä gaat ti kɔn in gua̱n kiɛ rɛ̈n ɛn ɣöö cuɔr ɔ pär kɛ jal lɔɔr kä nuäärä. Jalɛ mi ɛ la thiaŋ a raa la nyuur kä kɛ cieŋ kä mi cɛ la cieŋ däär bɛ la päl ji̱th piny. Kɛ ɣöö gua̱a̱th bɛ waw thi̱n ɔ mi wi̱i̱ liŋ yi̱t ɔ waw bi rɔɔdu ŋal, bi rɔɔdu ŋal go̱o̱r gua̱a̱th mi wi̱i̱ rɔ tɔ̱w thi̱n. Jubɛ cɛ bi la safe kɛ jɛn juɔmɛ. Juɔŋ da̱rä tumi wä la safe kɛ Jubɛ la go̱o̱r a puɔt ba nyɔk gaŋ thi̱n. Mi wa lɛ nyɔk luɔk gaŋ thi̱n kɛ juɔmɛ kä ɣɔɔ. Jo cä jiön i̱ yiëë bi na yiëë walɛ mi bi na yiëë yɔt jiön i̱ yiëë ni time dee na yiëë. Kä Jubɛ Kä mi cɛ la duɔ̱ɔ̱r tha̱a̱ŋkun in ŋuan la wa guiyɛ kɛn ciɛl mi ruac ni ŋä lɔ lakin lar ni yɛ mi gɔaa mëë jɔlä kɛ jiäk. Mɛ cɛ di̱t mɛ ca jɛ kä ŋä kä lar ni kɛn ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn kä lar ni kɛn nuɔɔrä kärɔɔdiɛn bɛ wä Jubɛ. Cɛ mal. Jubɛ cɛ mal liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ŋän kɔlɛ ruac kɛ rɛt mäni kɔn ti a gaatkiɛn naŋ in thɔmɔ. Kɔlɛ ruac kɛ rɛt. Ti kɔn te kä Jubɛ ci ruac ni ŋän kɛ thiathin. Ɛn thiathin ŋa̱c kɛ luɔt dee kɛn tekɛ kɛ ɣɔrath. Mi wa raan näk kɛ ɣɔrath kɛ ŋuäkɛ. Thiathin kɔn tekɛ kɛ ɣɔrath. Mi wa raan näk kɛ ɣɔrath kɛ ɛ ŋuäkɛ. Lakin ram mi nan thi arɔth. Ram nan wänɛ jɛn kɛ wɛ gaat kɛ mi̱eth kä Jubɛ. Ram mi wänɛ jɛ wä lät kɛ cay, ciɛ wänɛ jɛ wä lät kɛ cay kä Jubɛ. Ciɛ nani, gar nani wänɛ jɛn kɛ wɛ go̱r yom inä kä Jubɛ. Tɛkɛ ram mi wänɛ jɛn mi thilɛ jɛn gua̱a̱ wɛ thi̱n. Ram ɔ cɛ ŋa wänɔ kɛ ɣöö bɛ kulɛ survive. Ram ɔ ŋä ruacɛ kɛ ji̱. Ruacɛ kɛ ji̱ kä ɣöö Tiir Jalu. Jɛ nɛnɛ ŋä kual kua ŋa̱r a wi̱i̱ a nyam mi cɔal a kuacɛ kä ɣöö nɛnɛ. Bia yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mëë wi̱i̱ a ja̱a̱n a ŋa̱r tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ca yɛ ŋa̱r lɔɔrɛ wi̱i̱ a ja̱a̱n. Ca yɛ ŋa̱r a kɛ ɣöö nhɔknɛ jɛ, nhɔknɛ wi̱i̱ a ja̱a̱n ŋa̱c thok ja̱a̱n. Yɛ ŋäc jɛ wi̱i̱ a kɛɛliw. Ŋa̱r a jɛ kui̱ bia ŋa̱c ɛn ɣöö Jubɛ. Ca riöp a kuac. Kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ ɣöö nɛnɛ a kɔl ko̱o̱r ba no̱o̱ŋ jɔw. Ŋa̱c jɛ liɛŋ a gɔaa. Go̱o̱rkɛ a kɔl ko̱o̱r dee nyɔk no̱o̱ŋ jɔw. Ɛ la bi mi lɛr kɛ a kuac. Kä ben a kɔl ko̱o̱r jɔw. Ɛn Jubɛ bɛ ciɛ gua̱a̱ mi a nac dap thi̱n, bɛ ciɛ luaŋ mi a nac tuut thi̱n. A kɔl ko̱o̱r go̱o̱rkɛ luc dee jɔw. Kɛnɛ duɔth guiɛt. Ɛn gat da̱rɛ wä dɔ̱ram ba no̱o̱ŋ kɛ mɔ. Jubɛ bɛ yɛrɛ gua̱a̱ mi a bɛ yɛrɛ wec wan. Mi la dee kuɛ muc kɛ buk yɛt. A jɛn ba bɛ lar yiëë nɔnɔ. Ɛn ɣöö Jubɛ dee pa̱ny cɛ rɛ wec wan. Ɛ lar kɛ wan bi ram ɔ tek ram ɔ. So yɛn nɛy ti kɔn tiak kä Jubɛ ma thiec jɛ mi wɛɛ kä yɛ, kä yɛn nɛy ti kɔn te raan kɛ raan dɛ kä Jubɛ. Nɛy ti kɔn te kä ji̱ Australia kɛn ji̱n dee pa̱ny kɛ kɛ nɛn yɛn. Kä dɔ̱ŋ ci da̱ŋ yɛn tɔ̱ɔ̱c. Lar ni yɛ lär kä wun nɛnɛ mi lär rɔɔdɛ kä Jubɛ mɛ. Cɛ riɛɛr ɛn Jubɛ. Lakin kän nɛ riɛɛr ɛ gɔaa. Yɛn tiɛɛrɛ jalun, yɛ rɛt gani kɔn kɛnɛ rɛt mani kɔn tiɛɛrɛ jalun. That's it. Jɛ ba lɛ message mɔ yɛn Nuɔr diaal kɔn te kä Jubɛ tiɛɛrɛ jalun. Ɛn ɛ wä keth rɛ waw. Bi Nuɔr bɛ Nuɔr duay mac, bi Jaŋ bɛ Jaŋ duay mac, bi Tar bɛ Tar duay mac, bi bɛ rɔ riöp ɛn Jubɛ riöp mɛ ni gua̱a̱ nan in bi wä thi̱n bi ɛ kui̱c. Cɛ wä ni bia guic ni wä ram ɛ jɛ bi ram ɛ duay mac. Tɛkɛ ja̱a̱ŋ diaal rɔ kueŋ kui̱, ti a rɔ kueŋ kui̱ Nuɔ̱ɔ̱rä, kɛ Nuɔ̱ɔ̱r diaal rɔ kueŋ kui̱ ja̱a̱ŋ ba duay mac diaal liŋ. Na ca rɔ da̱k kɛ Jubɛ, te na group nä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa Jubɛ, te pa̱ny te na group nä kɛ lop lop nä. Ca makamɛ mɛ ci gui̱ ca wä gänä nä makamɛ kɛ pɛl. Ca makamɛ walɛ mɛ ca gä, ca na yakä tuumi nan. Ca ŋa̱th yakä tuɔɔra, ni ŋa̱th yakä jiɔ wiakä wɛrɔ. A ji̱ national security mi cia nɛn ca gän nä makamɛ. Tɛ mi ci dee tuɔɔk. So lakin ca bo̱o̱c kɔn kɔc ɛ kɛn, lakin dɔ̱ŋ wäärä mɛ dɔ̱ŋ cɛ bi te thi̱n kɔn kɔc mänɛ Monday, mänɛ Monday kɛ juɔk mi wee te thi̱n kɔn kɔc kä ɣɔɔ bial banɛ lɛ nyɔk guey. Lakin duɔ̱ɔ̱r mi ɛ tuɔɔl a kɔn a guey nɛ nyin kɔn. Cuɔn ɛ duɔɔl a guey nɛ kɛ guey mi te diɛl a guey duɔ̱ɔ̱r nyin kɔn. Mi ci duɔ̱ɔ̱r mi yiëë liŋ, li̱ŋni kɛ ji̱thu kä gui̱cni kɛ waŋdu, ci gui̱cni kɛ waŋdu bi pär a ca i̱ bär. La li̱ŋni kɛ ji̱thu bi rɔ leny. Min dee la ri̱n ni kɔn te rɛy Jubɛ. Ti liɛŋ a ŋäc ti walɛ ti kä bia share ɛn video mi kɔn te kä Jubɛ luny ŋära luny rɔ kɛ luny jɔk kɛ dundun yɛn yɛ rɛt mäni kɔn te kä Jubɛ. Kɛ rɛt gan kɔn te kä Jubɛ a ra kɛ dundun cu thiathin cɛ diɛɛr kɛ kɛ. Cu thiathin cɛ diɛɛr kɛ kɛ. Diɛɛr kɛ rɛt mäni kɔn te kä Jubɛ ti kɔn raan cay. Ti kui̱ raan ɛ ɣöö ŋu mi lɔ rɛy Jubɛ. Liŋɛ ma thiecä mɛ kä naŋ ɛn juɔ̱ɔ̱mɛ kɛɛliw cɛ ɛn walɛ mɛ kɛ rɔ ɛn juɔ̱ɔ̱mɛ kɛɛliw. Teni kɛ attention. Teni kɛ attention, teni kɛ ɣöö gui̱i̱ni ji̱n kɛ waŋdu kä li̱ŋni kɛ ji̱thu. Cu gui̱i̱ni waŋ lɔ li̱ŋni kɛ ji̱thu bä. Päli rɔ piny bi la li̱ŋni guey cä yɛ du ji̱n ciɛ mɔ mi kɔk i̱ cay. Kä ji̱n ram mɔ mi kɔk kuän ji̱n ciɛ mi kɔk kuän li̱ŋni kɛ ji̱thu. Kä gui̱i̱ni kɛ waŋdu la gui̱ny naath. Gui̱i̱ ta̱a̱n tekɛ naath. Kä liŋ ta̱a̱ liŋ ruacdi kua̱ŋ ɛ naath. Bɛ kul tëë gua̱a̱ mä di ŋa̱l gäädu ka̱n di liŋ ganku. Ta̱a̱ i̱ bi lɛ päth ka̱m ɛmɔ bi gaat wee ma rac jɛn ɛ kä thuk. Kä bi kä wurɛ mi dɔ̱ŋ ci bath. So cɛ gɔaa. Kä bi dhɔl wee gua̱a̱r a cɛ wä thuk kä dɔ̱ŋ ci bath. Ɛ jɛ lar yɛn i̱ kɔn wä raan kɛ dhuruf. Ti naŋ raan dhuruf Jubɛ. Jɛ lar ni yɛ lär kɛ wä wänɛ ci na rɛ duac mac kä Jubɛ. Kuay lɛ pay liŋ ni jɛn yɛ mi an bä nyuth wa kɛ wä liŋ bä rɛ nyɔk bä raar. Ɛ jɛ ɛn ci Kuoth ɛ wä rial kä bä wä bä kɛ liŋ nyuth ɛ tɔ. Ɛ dee pany dit rɛy lätdä. Tɛmɛ yɛ pa̱r wee cäŋ mɛ wa nyɔn ni ɛ naŋ bä loc lät ni te di mɛ riɛŋ ni lät ni te di cä let. Lakin kui̱ ɣöö ci Kuoth ɛ rialikä ɣöö bɛ liŋ ɛn dɛn ci tuɔɔk ɛ mi ci dee tuɔɔk ɛ kä mɛ go̱o̱r tuɔɔk ɛ bɛ bɛ lar yɛ. Ŋɔa diaal kɛ nyin Kuɔth lär kɛ Kuoth cikɛ lär ŋän. Ŋän te pa̱ny dee te rɛy lär te pa̱ny cä dee liŋ ɛ message ɛmɛ. Kä dee kɔn ya jiäŋ cä dee liŋ ɛ message ɛmɛ. Cä dee liŋ ɛ message ɛmɛ te di pa̱ny. Dee te ni rɛy lär dee ni bi liŋ ni yɔɔk ɛ thiaŋ. Lakin kɛ ɣöö cä wä rɛc. Ɛŋäni wakɛ cä pathakɛ cɛ pär rɛy pathakɛ mi la kɛ la wä na rɛy mɛr kɛ mi wä na rɛy kɛ pathakɛ ni. Ci rɔ pär wä rɛy lɛ lɔr a wurɛ kɛ pathakɛ ben ku lip bap. Mi ɛŋäni wa guɛy nɛnɛ thilɛ pathakɛ kä ŋä. Cɛ wä i̱ kä pathakɛ cɛ ba̱ny dee cieŋ pathakɛ. Jɛn cä ku loc rɔ wa pathakɛ dee wä cä pathakɛ dee bɛ pick up. Bä loc jɔk ca̱ŋ ku yɔr kä. Ɛ ram mi gɔaa mi kui̱ kac. Ɛ ram mi gɔaa mi gɔaa mi ŋäcɛ cɛ rɛ mi lar kɛ wurɛ dan. Bɛ guɔ kɛ cäät wurɛ mi cɔalɛ Gatluny Jɔw. Bɛ guɔ kɛ cäät Gatluny Jɔw. Cukran ji̱ ram mi nan cieŋ ka message kä ɣöö min ci lar guäth lɔɔkä min ci lar kä Jubɛ jɛn ɛn ci lar tɛ̈th lɔaac ji̱ ram ɔ. Ɛ ji̱n ciek ɛ ji̱n wurɛ mɛm ci lar tɛ̈th lɔaac kä ɣöö nɛnɛ min ci lar kä min ci lar bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ tëë walɛ mɛ kä bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ tëë run. Nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan ti dee tëë ti kuec jɛ kɛn ɣöö ŋu mi lär ɔ kä Jubɛ bikɛ tëë walɛ mɛ kä bikɛ tëë run bɛ bar ti̱i̱r kɛ nyuɔɔmɛ kɛɛliw. Cäŋ a ram mi dɔ̱ŋ kui̱c jɛ ɣöö ŋu mi lär ɔ kä Jubɛ bɛ liŋ ɛn tätdi bɛ sapdɛ bɛ mol cäŋ dhɔɔdɛ jɛ. Lakin bɛ sapdɛ bɛ mol. Bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r riɛɛr ɛn duɔ̱ɔ̱r mɛ ca lar ɛn duɔ̱ɔ̱r diɛw jɛ bɛ te mi te thi̱n ko̱ te ram mi mɔ wän wan mɛ pɛl pɛl mi cɔal ɛ wan. Tɛkɛ ram mi mɔ wan mɛ pɛl pɛl mi la wan duɔ̱ɔ̱r cäŋ ciɛ lar jɛ la cɛ kac ɛ kac bɛ jiök wurɛ ɣɔ̱ kä gɔaa bɛ wä mi wan ɛ jɛ. Nɔnɔ cɔal jɛ wan ram pɛl pɛl nɔnɔ ram la wan duɔ̱ɔ̱r. Wan ɛ jɛ mɛ ca lar ɛn nɛnɛ da̱a̱ riɛk nööŋ. Tɛ thi̱n. Da̱a̱n ɣän i̱ tɔ̱tɔ̱ wan ti pɛl pɛl tɔ̱tɔ̱ wan. Ti raan ɛ wan. Raan ɛ rɛɛl geeŋ. Ŋäc ɛ wan ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö wan ni cɔal jɛ wan ɛ ɣöö la wan ɛ mi jiääk. La wan ɛ ɣöö cäŋ ni ram ɛ maarkɛ wan ɛ jɛ ciɛ dee lät kä duɔ̱ɔ̱r ram ɛ maarkɛ. Ɛ wan. So ram inan mɔ wan kä Jubɛ ni ti pa̱ny bɛ liŋ ɛn ɛ cä lar ɛ bɛ wä ji̱thdɛ. Ram mɔ wan min pɛl pɛl min pɛl pɛl min pɛl yɛrɛ kɛ wan. Min pɛl yɛrɛ kɛ rɛɛl. Bɛ liŋ bɛ wä lɔcdɛ kä bɛ wä ji̱thdɛ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn dhɔr ɛmɛ jɛ muɔyɛ kɛ 1 week cäŋ ɛmɛ thilɛ mɛ nɛɛn ɛmɛ. Lakin ɛ jɛ muɔyɛ kɛ 1 week dɔ̱ŋ tɛɛ mi a piny mi bi päl. Kɔn gum bi la marɛ piny. Cɛ la bɛ nhial gum bi la marɛ bɛ nak wunä. So la mamɛ na. So go̱o̱rɛ marɛ in Jubɛ. So ji̱ ram nan mɔ wan kä Jubɛ min pɛl pɛl. Gat ca Kuoth min pɛl lɔcdu. Ŋäth ɛ ɣöö Jubɛ. Cɛ rɛ wee wan in tätdi. Naŋ ɛn ɛ cä lar ji̱ mɛ ji̱ ram pɛl pɛl in yɛ kɛ wan. Biɛ wan in ɛn ɛ cä lar ɛ. Cu jɛ yäk. Wanɛ cäŋ guic ɛ cä rɛ mi thil kɛ jɛ lakin wanɛ dee te thi̱n. Yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa mäni yɛn ji̱ rɛy kal. Thil ɛ protection lar ɛn ɛ wanɛ. Ran a wanɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ran ci ni̱n kɛ ji̱th lar ɛ ni̱n kɛ ji̱th kɛ la wanɛ. Wä nɛn derɛ tuɔɔk ni wä ki̱t cäŋ däär wä derɛ tuɔɔk. Ɛ jɛn ba bɛ lar yieen ɔ. Ɛ ŋä wa̱a̱ kä gi̱th ɛ wur mi bɛ lar jɛn nɛnɛ cia thi̱nɛ. Cɛ rɛ kɛ gi̱th ɛ ka luny jɔk ŋä liɛŋä jɛ. Kä ram mi gɔaa mi pɛl pɛl. Mi cɛ rɛ mi lar kɛ tɛ̈t. Tɛ̈t la mac kɛ rɛy kiɛn ɛ ka luny jɔk. Ka luny jɔk wut nuɔ̱ɔ̱rä mɛ mi la wɛɛr ɛ tɛ̈t la wɛɛr kɛ kua̱r wut pa̱a̱n gak. La wɛɛr gat ɛ tëë wal. La wɛɛr ɛ tɛ̈t la buɔy ni tɛ̈t buɔy ni tɛ̈t diaal bɛ kɔ kua̱r ɛn buɔy ni tɛ̈t. Bɛ nyiŋ no̱o̱ŋ ɛn buɔy ɛnä bɛ rɛy kiɛn kulɛ bä köö tɛ̈t. Gua̱n ɛ ku tɛ̈t ɛ ker kulɛ wä guäth buɔy ɛnä ba jiɛn buɔy ɛnä rɛy. A kua̱r ka luny jɔw ɛn diaal. Kä bɛ bɛ nyɔk köö tɛ̈t ɛ jɛn wä gat rɛ pɛl pɛl ka luny jɔw. Bɛ kulɛ bä nyɔk köö tɛ̈t ɛ rɛy. Bi tɛ̈t kulɛ bä guiy bi tɛ̈t kulɛ wä riŋ kɛ kä thuk dee rɛy kiɛn kulɛ no̱o̱ŋ dee bä kɔa. Ba buɔy diaal jiäth thilɛ rɛy ca kua̱r ka luny jɔw ni wä run ni bakä. Ca ku la tiɛɛr kɛ kɛn ca ŋa̱c ka luny jɔw kä jɛn mi ca jiök ka luny jɔw ci rɛc naŋ te mun ti barbar la yɛn a tɛ̈t kɛ mun bɛ tɛ̈t la yɛn a tɛ̈t bi te buɔt ti kar nɛn nyieny a tɛ̈t yɛn a tɛ̈t kɛ mun ku jɛn kɛ mun kɛ diaal. Kä mi ca yɛn la kɔl ni jɛn ɛ mun gat bi ko̱l ka luny jɔw. Ca ku lɛ bi jiök tɛ̈t ka luny jɔw. Cɛ wee a kä thuk kɔn rɛc kɛ. Ca jiök ca lar dhol mi te rɛy tɛ̈t. Dhol mi te rɛy tɛ̈t mi te wän mi te rɛy tɛ̈t dhol mi a rɛy tɛ̈t. Jɛ wee. Ca jiök dhol te rɛy tɛ̈t rɔ. A dhol mi kui̱ kac. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Dhol mi te rɛy tɛ̈t kui̱ ɛ kac. Dhol mi te rɛy tɛ̈t rɔ dhol mi gɔaa mi kui̱ kac. Jɛ wee ɣɔɔ yieen ti tɛ̈t. A wee cɛ wee nɛnɛ tɛkɛ ram mi ci rɛc kɛ wä kuar rɛy yiër cɛ buɔy nä kɛ wä kuar. Cɛ rɛc kɔ naŋ. Ram mɔ wee ɛ jɛn dhol ram mɔ te dul mi go̱ŋ go̱ŋ mi yië dul ka luny jɔw. Dul ɛ dul mi go̱ŋ go̱ŋ lap dul mi go̱ŋ lap dul ɛ cɛ go̱ŋ. Lap cɛ go̱ŋ nhial nɛn dul ɛ. Cɛ wee te dul mi go̱ŋ go̱ŋ. Ko thuk tɛɛr kɛn thuk nuɔɔrä mi ci bir ma dikɛ la word la word bä raar ɛ different. Ɛ kɛn te dul mi go̱ŋ go̱ŋ mi ciɛ dul ka luny jɔw. Kä te riey mi go̱ŋ go̱ŋ mi ciɛ riey ka luny jɔw. Cɛ kulɛ wee tɛɛt kuɛl a wee rɛc kun mac. Cɛ rɛy kun kual. Ca ɣɛy kä luny jɔw cɛ ji̱n cɛ munä kɛ kueŋ cuëëc. Yiëë kɛ puc. Cɛ kual ɣɛy rɛy kun kual. Ca ɣɛy kä luny jɔw cɛ ji̱n cɛ wä ci kä kual rɛc. Lakin dhol te rɛy tɛɛr kui̱ yɛ kac. Lakin dhol te rɛy tɛɛr kui̱ yɛ kac. Dhol ɛmɛ te rɛy tɛɛr kui̱ yɛ kac. Ciɛ la ram mi nan ci rɛy naŋ ram mi te dul mi go̱ŋgo̱ŋ mi yiëë dul kɛ luny jɔw. Kɛ riey mi go̱ŋgo̱ŋ mi yiëë riey kɛ luny jɔw mɔ. Tɛ̈t kuɛl ɛ wee ŋän. Tɛ̈t. Tɛ̈t nyi kaŋ kuɛl ɛ wee ŋän. Ca jiök ɛ kä luny jɔw ciɛ ji̱n ni ɣöö dhol rɛy tɛ̈r kui̱ yɛ kac. Kuɛl ɛ jɛ ruac ɛmɔ. Ɛ ɣöö dhol mi rɛy tɛ̈r kui̱ yɛ kac. Ɛ kä ciɛ ji̱n. Kä dhol kui̱ yɛ kac. A jɛn ɛ kual lar yɛ. Rap bi lär jɛ ŋä. A ram mi kui̱ kac. Cɛ lar nɛn ɛn Jubɛ. Tɛ wäl wäl. Biaŋ ku la thiec ɛ den tuaŋ. Biaŋ la jiɔ den tuaŋ ɛn nɛ ca lar nɛ nɛ ram mi nani nɛ mi la duɔɔr. Ɛ kui̱ ɛ kac. Biaŋ ku la thiec kä den tuaŋ ɛ thuɔp puc bɛ jiɔ nɛ nɛ ɣec. Ɛn ɛ wä dhol rɛt, ɛn ɛ wä dhol tekɛ ram mi tekɛ Jubɛ mɔ kui̱ ɛ kac, ram mi ci lar ŋä kui̱ ɛ kac. Kä den tuaŋ ji̱n ɛ thuɔp bɛ jiɔ ɣec. Gaarä ŋän ɛ guɛc ɛ ŋän dɔ̱ŋ cɛ la thil a ki ram mi te rɛy Jubɛ gaarä kui̱ ɛ kac. So jɛn ta̱nɛ thi̱n nɔnɔ. Ɛn ɣöö nɛnɛ mi ti kä Jubɛ ŋäcni jɛ ɣöö Jubɛ ni ruac nɛmɛ. Tɛ wäl wäl. Cärɛ kɛ dul Gatluny Jɔw kɛ Riek Gatluny Jɔw. So ca lar ram mi kui̱ kac kä Jubɛ. Ram mi ciɛ lar ŋa ram mi ŋa̱th jɛn kua̱r lɛ nyɔk bä raar kɛ jɛ ram mi ŋa̱th. Kä cɛ jɛ kä ŋä kɛ jɔw kä cɛ lat cɛ jɔw de cɛ liŋ cɛ ri mi cɛ no̱o̱m ni a wän mi wɛ te mi la tuɔɔk bäny ni ŋä kɛ jɔw. Cɛ ba̱ny ŋä kɛ jɔw ram mi gɔaa mi kui̱ kac cɛ ba̱ny ŋä kɛ jɔw de. Ji̱ ram mi ci ŋä ci jɔw di ciɛ jɔw. Whether ca wä jɛ ŋä kɛ ciɛ ja̱ ji̱n ci lɔc ɛ tɛth kɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Whether ji̱n nyal, whether ji̱n ciek, whether ji̱n wut. Whether ji̱n dhɔl mi tɔt kɛ ciɛ jɛ kä ŋä ci lɔc ɛ tɛth kɛ ji̱ lɔ̱ŋ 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 ci la tɛth lɔc. Kɛ ɣöö ci message mi gɔaa mi bi nuɔ̱ɔ̱rä bɛ tëë. Ŋän lat ni mi bi nuɔ̱ɔ̱rä tëë. Yɛn nɛy ti kɔn te kä Jubɛ cakɔ yɛ lo̱k yɛn diaal. Tɛŋ mi la bun ɛ ji̱ Jubɛ mɛ cakɔ yɛ lo̱k yɛn diaal. Cakɔ gak kɛ yɛn diaal. Cakɔ yɛ ku yɛn diaal ɛ yɛn maarɔ thi̱n cakɔ yɛn guic jiɛ yɛn diaal. Tɛɛkɛ ram mi wä Jubɛ kɛ riɛk. Kɛ ram mi wä Jubɛ kɛ wä wɛ la̱t ni wä bɛ na wä bɛny. Kɛ ram mi wä Jubɛ mi wä ni yɛn kɛ riɛk mi thilɛ gua̱a̱ wä thi̱n. Kɛ ram mi tekɛ Jubɛ go̱o̱r ni mɛ bɛ cam go̱o̱r bɛ lät kɛ Jubɛ ca wä jɛn gua̱a̱n te na diaal thi̱n. Mi ti gat wä mi̱eth thi̱n kɛ cieŋ mɛ rɛɛt mi ci wä Jubɛ kɛ wä bɛ gat dɛ wä mi̱eth. Kɛ nyam mi ci lɛ wä lät kä munadhamat kɛ cieŋ mi lät kä munadhamat mi bi gat kɛ lɛ mi̱eth. Ɛn nɔnɔ ciɛ ram mi dee bɛl. Mɛn mi la bap ni yɛ ji̱ Jubɛ mi cuɔ la buɔt ɛ yɛn ji̱ Jubɛ yɛn diaal. Mɛn mi la ŋɛ̈ny ɛ yɛn diaal ji̱ diaal puɔ̱n ŋɛ̈ny. Kɔn Jubɛ ca kueth ni yɛn ji̱ Jubɛ. Ŋäc nɛy ti kɔn diɛl nɛy kɛ kɛ. Cɛ lɛ mi la bap kɛ ja̱a̱n diaal ŋa̱cnɛ jɛ ji̱ mec kälɛ kä ja̱a̱n buɔɔr. La bap ni ja̱a̱n diaal ŋa̱cnɛ jɛ ji̱ mec kälɛ kä ja̱a̱n buɔɔr. To my attention, ci message ben kä garɛ Pangak, garɛ Jizira, kä ɣöö ɛn party diɛn ŋotdɛ ɛn jɛn ɣɔn 21 in ca lar ɛ kɛn kɛ Saturday, ɛ jɛn gua̱a̱th nan ca lar ɛ kɛn bi party diɛn ba la̱r thi̱n kä Omaha, Nebraska. Ji̱ ram mɛ mɔ supporter duŋ ji̱ Pangak bi ji̱ Jizira bi kä support kɛ wä nɛnɛ ba kä go̱o̱r ɛn tɔ̱tɔ̱ bi a kä jiɛ dee wal kulɛ kɔk kɛ kɛ wal nyieth kä dee laŋ ni dee kɔk kɛ kɛ. Dee laŋ ni dee kɔk kɛ kɛ. Message mɔ bɛ kä wur na kuäär community mi cɔalɛ Wi̱i̱, Gabriel Wi̱i̱ Cuɔl Cɛ-ŋa̱a̱th. Gabriel Wi̱i̱ Cuɔl Cɛ-ŋa̱a̱th cɛ lar wä nɛnɛ ka fundraising mɛ lel ni mi te na rɛy pi̱i̱nä. Te di pany Gabriel Wi̱i̱ cɛ lar wä nɛnɛ bɛ fundraising bɛ lɛl kä Jizira, kä United States of America. Go̱rɛ wä yɛn diaal ni kɔn tiak kä United States of America kä state ni kun diaal. Go̱rɛ wä fundraising mɔ bia wä support fundraising wur mi cɔalɛ Wi̱i̱ Kuäär Wi̱i̱ Cuɔl, Gabriel Wi̱i̱ Cuɔl Cɛ-ŋa̱a̱th go̱rɛ wä bia wä support. Amäni ji̱n Lɔa kɛ ji̱n Gaa-jiök kɛ ji̱n Gaa-jak kɛ ji̱n kä ji̱ Bintiɛw diaal thun duelɛ kɔn lee kɛ Bul kɛ ŋa mi gui̱i̱ rɔɔdu. Ɛn ɣöö ji̱ Pangak kɛ gaat muɔɔr bikɛ wä support kɛ cäŋ inan in ca lar jɛ ɛ Wi̱i̱ Cuɔl Cɛ-ŋa̱a̱th. Gabriel Wi̱i̱ Cuɔl Cɛ-ŋa̱a̱th cɛ lar wä ni bɛ tekɛ party kɛnɛ gaat man, bikɛ tekɛ party mi ba nɛn kɛnɛ message bɛ kä ŋän ɔ message cɛ rɛ kuɛn ɛ kuɛn jɛ mɛ. Mi wa gua jiɛ go̱o̱r ta̱a̱ gɛr bä guest speaker ɛ kɛ bä kɛ kuɛn. Bä kɛ kuɛn ni cäŋ inan in mi cɛ la lɔar kɛ cɛ cäŋ. Rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn te SPLM-IO kä United States. I think ta̱a̱ kɛ fundraising ka̱ kulɛ kuɛn ɛ gɔaa mi nan warɛga ca ja̱ ka̱ in gucɛ gɔaa. Ta̱a̱ kɛ fundraising bä mi ba lɛl ɛ kɛn. Tekɛ kɛ fundraising mi ba lɛl ɛ kɛn kä ta̱a̱ kɛ duɔliɛn mi ba lɛl ɛ kɛn. Nɔnɔ kɛ ji̱ SPLM-IO kä United States ba lɛl kä Omaha, Nebraska. Mɛnɛ ji̱n ma ji̱ ran SPLM-IO, gua̱a̱ ti thi̱n bi ŋa̱c ni ɣöö garɛ kun bikɛ tekɛ mi ba lɛl ɛ kɛn. Yɛn cɛ jiön ram mi wi̱ŋä jɛ kä message jɛ bɛ lɛl free thi yio̱w ti go̱o̱rä kä yɛ. A raan ci wut ɛ Badiɛŋ jɛ kä yio̱w ɛ Badiɛŋ muc nɔ. Thilɛ yio̱w ti go̱o̱rä bɛ lar free ti kɛ kuën ti kɛ bul ti kɛ ɛn mi läti bɛ lar free. Thilɛ mi lɛalɛ ma bi naŋ duɔ̱ɔ̱r thi̱n cu rɔɔdu mɛt. Thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱ ti kä US ti kä Australia ti kä Canada. Tɛkɛ tɛ̈th lɔaacdu mi läti kɛ tɛkɛ mi riɛk mi ci tuɔɔk kä ji̱. Biɛ lar ŋä bɛ bɛ la nuɔ̱ɔ̱rä ba liŋ nuɔ̱ɔ̱r diaal bi na pal ma bi na pal kɛ jɛ. Bɛ lɛl. Kɛ kui̱ Akuany Wuɔl, Akuany Wuɔl ɛ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ te na thi̱n Akuany Wuɔl go̱rɛ wä bɛ Akol ko̱rɛ bɛ nööŋ cä go̱rɛ bä wä thi̱n ko̱ kam yɛn ja̱a̱ŋ. Lakin mi ŋa̱r na wee Akuany Wuɔl ɛ wä bia ŋa̱c ɛn Akuany Wuɔl. Ca kä juɔc yɛ Bol Mel kɛnɛ Nyakiɛɛr cikɛ rin kinyɛ. So, jɛn bä tɔn bä lar yieen ɔ. But ca go̱rɛ bä wä thi̱n kɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ mi go̱r kɔn thi̱n. Ɛ news kualɛ ŋa̱rä jɛ kɔ ba liŋ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn ba ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ja̱a̱ŋ kuanykiɛn. Tekɛ ŋuɔ̱nɔ Akuany Wuɔl ca thi̱n derɛ latdɛ. Kam yɛn kɛn ja̱a̱ŋ thɔŋ mi. Min bä lar yɛ thi̱n ɛ ɣöö nɛnɛ go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ mi ciɛ jiɛn luak ɛn duel ciɛ waŋ nyɔɔk ɛ cur mac bɛ rɔ nyɔɔk waŋ duel kuan tɛ̈r kɔ thilɛ mi ŋɔŋ ji̱ thi̱n bi waŋ nä kuakɛ.